Allah Ta'ala itu adalah sebuah karunia yang Allah beri lawan kita. Bekumpul lawan orang-orang saleh. Berapa juta manusia berdoa, musti doa tu kabul. Lalu di antara doanya mudahan dosa diampuni. Ulun yakin banar, pian bulik ke Samarinda kada membawa dosa lagi. Karena dosa pian habis tertinggal di Sekumpul. Hanya habis di situ diruntuhkan. Karena jutaan orang mengangkat tangan meminta ampunan kepada Allah, masa Allah kada kabulkan doa mereka. Itu untung mana tu pian tu. Makanya ulun ingat lawan Guru Mulham, bakisahan Guru Mulham Sanga-Sanga. Guru Mulham bakisah, ujar sidin naik Xenia. Naik Xenia, naik Xenia, di belakang tu duduk baempat. Hah? Ini lain Fortuner nih. Lain Innova, Xenia. Di bangku ketiga duduk baempat. Belum barang. Bekajal jar Guru Mulham itu, jar kita kada bekajal lagi tu, begumpal ngarannya. Ayo, baempat duduk di belakang kaya apa Guru Mulis? Betiga aja sasak loh. Ini baempat duduk kaya apa duduk? Tapi daripada kehendak hati handak sampai mendatangi haul aulia. Hanang kaya itu tuh. Jadi mun kaya itu tuh iingati aja bahwa Nabi Muhammad bahari handak hijrah dikejar orang, jakanya dapat dibunuh orang. Nah itu jadi ingati. Insya Allah tuh mau tuh kita akhirnya kada tapi repot gitu nana. Sedikit ulun bakisah tentang ini. Kenapa sih haul itu setiap tahun makin banyak aja orangnya? Bahkan tahun ini menurut kisah kakawalan di sana, panitia itu menyiapkan nasi itu kada kurang dari 1.500.000 bungkus. Hah? 1.500.000 bungkus nasi. Di mana ada orang bemasak kaya itu banyaknya? Belum lagi yang di rest area daerah Kuaro bebagi nasi, daerah Kandangan, daerah Rantau, gitu lah. Tu bebagi aja terus sepanjang jalan tu. Nang dihauli ini siapa? Kok seitunya tuh nah orang bejuta. Ada nang dari Jambi datang, ada yang dari Aceh datangan. Orang dari Jawa tuh sudah kada ada kisah, nang bedua Habib tuh dari Mekah, nang ajan semalam, nang seikungnya ada jua. Al-Habsyi itu cucunya Habib Abu Bakar Attas. Abu Bakar Attas tuh anunya aja Attas, tapi situ Al-Habsyi. Nang menulis kitab Tazkirun Nas, kumpulan perkataannya Habib Ahmad bin Hasan Attas tuh cucunya tuh. Cicit kalau lah. Termasuk nang adzan tuh. Tuh buhan Al-Habsyi jua, mulai Mekah itu. Ada yang datang mulai Hadramaut, ada yang datang mulai Turki. Tuh Syekh Fadil Al-Jilani nang baju hijau tuh. Turunan Syekh Abdul Qadir itu dari Turki. Kok datangan bubuhan tuh ke Sekumpul, ada apa yuk? Karena ujar guru-guru kita jua, Abah Guru itu urangnya dasar jenius. Pintar. Di mana letak jenius sidin? Kecerdasan sidin adalah ketika sidin bujur-bujur mempanakan diri sidin kepada diri Sayyidina Muhammad. Nang itu aja sudah. Karena mungkin sidin berpikir, kalau aku tetap membawa awak, jar sidin, sampai ke bila diingati orang, mun awak sorang nang dibawa. Kalau kita nih membawa awak kita sorang, mungkin haul ketiga, haul keempat orang rami, haul kelima, keenam orang sunyi sudah. Tapi sidin ini kalau bahasa guru-guru kita kada di kantong Nabi lagi baandak, di parut Nabi babuat, paham lah? Amun di kantong tuh masih bisa tebulirit lagi. Tapi mun di parut ya, Pak, itu ya bujur-bujur tenggelam bahwa pandangan sidin itu sudah kada memandang diri sorang lagi. Memandang bahwasanya semua nikmat nang Allah berikan ini berkat Nabi Muhammad semua. Jadi bujur-bujur bepingkut, bepingkut lawan orang nang sampai hari ini diangkat Tuhan. Yang Allah katakan dalam wa rafa'na laka dzikrak. Lalu Nabi sidin bepingkut ke situ. Nang Nabi nang dibesarkan Tuhan terus. Makanya sidin besar jua karena Allah membesarkan Nabi, sedangkan sidin bepingkut di situ. Orang menjalankan mobil bepingkut di belakang, kemana mobil jalan ke situ pian teumpat. Nah ini kaya apa sidin nang bujur-bujur nang apa? Salatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi bih, antara sidin dan Nabi nang disalawati itu bujur-bujur berkaitan. Nah kaitan ni nah nang luar biasa larangnya. Nang ini nang sidin didik kita. Nang kaya itu dilajari guru-guru kita, nang kaya pian lagu ini biar ke Martapura pian belajar, biar ke Bangil pian belajar, sampai ke Hadramaut lagu ni sama semua. Ajaran tu sama semua, adalah ajaran supaya si murid meikatkan batin lawan Rasulullahnya. Tu sama ke mana aja buhannya. Nah, kita kada tahu di Rasulullah lamun kada lewat, makanya kita ni pulang umpati paguruan. Paguruan tadi memingkuti Rasulullah. Kita bapingkut lawan guru itu nang kaya lokomotif kereta. Asal besambung-sambung, biar paling belakang andakan kita, sampai ja jua ke sana. Jadi kita ni apakah nang acara sekumpul ni andil kita, tasarah pian aja apa andil pian, maanukan parkir kah, maanukan apapun andil pian, usahakan pian menjadi lokomotif nang behubung lawan sidin. Itu. Ulun perlu ceritakan ke pian, waktu itu malam, kalau kada khilaf, malam habis haul di rumah. Malam Sabtu kah? Malam Sabtu lah. Malam Sabtu itu ada jua Guru Udin, ada jua Guru Fahmi, ada jua Gus Fuad Pleret. Jangan kurang nyambat Pleret. Pleret itu di mana Pleret itu? Jogja. Gus Fuad. Gus Fuad ni antik sidin bekisah. Aku ni, jar Gus Fuad, hampir seluruh ajaran ku masuki sudah. Komunis bahari belajar jua sidin. Saking mencari jati diri bahari. Bekisahan di situ. Jadi jar Gus Fuad dulu, kami beisi murid orang Kemenkumham. Ada beisi murid orang Kementerian Hukum dan HAM. Rupanya sidin ni kada menggibah lah, kalau menggibah tu kan nyebut nama, ni kada nyebut nama, kada gibah kan. Nah, murid ini kada beres. Entah bahari bemaksiat gawian, entah bahari mungkin mabuk kah, atau mungkin bejudi kah, atau nyabu, wallahu alam, pokoknya kada beres kelakuannya. Di akhir umur, dasar ngalih jua matinya. Wah, ngalih banar mati, jar Gus Fuad. Lalu dipanggil. Lalu jar Gus Fuad, aku ingat, keingatan doa dilajari oleh Abuya Dimyati, karena Gus Fuad ni anak murid dari Buya Dimyati. Aku ingat sin doa, kubacakan di banyu, lalu banyu tu dibariakan, diminumakan lawan si murid tadi. Urang Kemenkumham, wallahu alam, apakahnya sipir kah, apakah urang imigrasi kah, apakah Allah, oh, pokoknya urang Kemenkumham. Diminumkan sedikit, dimasukkan muntungnya sebagian, dilapaikan ke awaknya, kada lawas, lalu lelaki tadi berucap, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah," meninggal. Beuh, ujar Gus Fuad, senang banar hatiku. Bukan sombong, tetapi betapa Allah menganugerahi inya husnul khatimah lewat aku, gitu nah. Aku jadi sebabnya, wajar aja kan hati gembira. Karena Allah menjadikan kita sebab kebaikan. Senang hatiku, jar sidin. Karena mungkin berkat doa itu lalu Allah beri inya husnul khatimah. Sekalinya sidin malam itu jua guring temimpi bertemu Abah Guru. Malam itu jua. Bemimpi betemu Abah Guru. Apa ujar Abah Guru di mimpi? Ujar Abah Guru, "Eh," jar Abah Guru, "lain banyu ikam yang meolah husnul khatimah. Jangan ikam kira banyu ikam itu. Bukan air yang ikam beri yang meolah inya husnul khatimah." Lalu ujar Gus Fuad, "Apa yang meolah husnul khatimah? Apa yang meolahnya husnul khatimah?" Lalu ujar guru, "Tahulah ikam, inya tu husnul khatimah karena seumur hidupnya inya pernah besalaman lawan aku satu kali. Inya pernah sekali besalaman lawan aku seumur hidupnya." Tebangun Gus Fuad. Betakun, tekajutnya, datangi keluarganya, mana bininya nih? Ada, takuni bininya, "Bu, ibu dulu pernahkah ke Kalimantan dengan nih, dengan almarhum nih?" "Oh, pernah," jar yang bini. "Dulu bapak ini pernah tugas di Kalimantan cuma beberapa bulan. Habis itu pulang kembali ke sini." "Eh," ujarnya, "pernahlah di Kalimantan dulu sampean berkunjung sowan ke ulama?" "Oh, pernah juga. Ada satu ulama besar karismatik, ketika kami datang, kami sowan ke beliau." Lalu ujar sidin, "Setelah itu pang pernahlah berkunjung lagi?" "Kada pernah, cuma sekali itu." "Pernahlah besalaman?" "Pernah, ketika minta izin tu besalaman." Nah, lalu ujar sidin betakun lawan bininya si almarhum tadi, "Siapa nama kiai itu?" Nah, ujar yang bini, "Aku kada ingat namanya siapa. Kada tahu ku namanya siapa. Lupa." Nah, ujar Gus Fuad, "Betulkah namanya itu Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani?" "Nah, iya itu urangnya," jar yang bini tadi. Maka sejak saat itu sampai hari ini Gus Fuad kada pernah kada hadir di haul Abah Guru. Ulun sedikit kada maingkari itu. Karena kan apalagi urang-urang nang untung bisa tangan bamusafahah lawan sidin. Nang dikatakan dalam riwayat, "Man safahani au safaha man safahani ila yaumil qiyamati dakhalal jannah." Riwayat Ma'mar. Barang siapa yang bersalaman lawan aku, atau bersalaman dengan orang yang pernah bersalaman lawan aku, atau bersalaman dengan orang yang bersalaman, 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 bersalaman dengan aku sampai hari kiamat masuk surga. Iya. Ada hadis lain bahkan lebih ajaib. Ini kalau cuma bersalaman tuh masih begatuk awak. Ini ada satu yang lebih antik. Apa hadisnya? "Man ra'ani au ra'a man ra'ani dakhalal jannah." Au ra'a man ra'ani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Barang siapa melihat aku, atau melihat orang yang pernah melihat aku, atau melihat orang yang melihat, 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 melihat aku sampai kiamat, masuk surga. Hah? Ini namanya musalsal bir ru'yah. Ada jua namanya musalsal bil musafahah. Ada yang namanya musalsal bil mu'anaqah. Ada musalsal bil musabaqah dan seterusnya. Nah, jadi untung banar tangan nang suah bersentuhan lawan tangan sidin. Karena ulun katakan tadi bahwa sidin itu jangan pian kira Guru Zaini itu bakaram sudah di diri Rasulullah. Jadi bekukuatan musyahadah pian memandang aja nang pian hadiri ini siapa? Yang pian hadiri ini siapa? Sampai nang habaib kaya itu banyak itu kumpulan. Sampai ulama mulai mana tuh kumpulan. Itu mendatangi siapa kira-kira ya? Jadi bekukuatan musyahadah kita. Yang ujar Syekh Ali Baros, manusia jar sidin nang banyak itu lamma yata'abbaduna bis salati was siyami was sadaqah. Manakala manusia yang banyak itu beribadat dengan banyak sembahyang, banyak puasa, banyak sedekah, wa nahna nata'abbad ilallah bil musyahadah. Tetapi kami jar sidin beribadah kepada Allah dengan menyempurnakan pandangan batin. Pandangan batin lawan peguruan tu kada alang-alang. Nang kaitu Habib Ali Habsyi lawan gurunya Al Habib Abu Bakar Attas. Nang kaitu Imam Haddad lawan gurunya Habib Umar Abdurrahman Attas. Kadada pandangan murid ini memandang gurunya tu guru lagi, kada lagi, tenggelam jua pandangannya. Karena ingat, sungai itu sepanjang-panjangnya ujung-ujungnya taka laut jua. Dan semuaan ulama itu muaranya pasti Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi bekekuatan musyahadah nang dipandang siapa? Karena bujur-bujur aja sudah kada kawa dikisahkan ya. Ini kita main anu masing-masing aja. Karena kita kada jua nang anunya, kada, banyak murid-murid sidin nang parak-parak di Samarinda ni. Di Samarinda ni orang-orang nang bahadam lawan sidin banyak banar jua. Ada kita-kita ni cuma umpat belajar di buncu-buncu waktu sidin di akhir umur aja. Nang di antaranya nang di wadah kita ni nang bujur-bujur bakhadam itu Guru Ahmad Nawawi Handil. Abahnya Ustadz Muslih. Itu dasar bujur-bujur hadam guru tu. Bahkan abah guru pun pernah naik ke rumah sidin di Handil. Tu Guru Ahmad Nawawi Handil. Handil berapa? Guru Handil enam kah? Guru Sapuan Handil berapa Guru Sapuan? Guru Sapuan Handil lima. Nah, masuk lewat pada pesantren Guru Sapuan, lewat lagi sedikit. Tu Guru Ahmad Nawawi, itu dasar hadam guru tu. Ini abahnya Husni. Bahari bahadam jua lawan guru. Nu urang-urang nang parak, almarhum Guru Bandang tu, bujur-bujur nang ke almarhum. Banyak guru-guru kita di Samarinda ni nang masih bujur-bujur belajar lawan sidin bahari. Mudah-mudahan nah diparaki urang-urang nang kaitu nang bujur-bujur tahu hal ehwal guru. Sifat sidin tadi, akhlak sidin. Nah, sebuting lagi terakhir supaya jadi renungan kita barataan. Nang kaya apa sidin ni nah. Sebelum ulun bulik ke Samarinda, ulun beelang wadah Guru Muas. Lalu Guru Muas bakisah. Itu saat itu nang, nah, Husni ni, ada Husni. Husni ni umpat, Haji Edi, ada beberapa Guru Fahmi. Jadi Guru Muas bakisah, ujar Guru Muas, dulu aku ingat jar sidin, abah guru itu bakisah. Guru Sekumpul nih. Ujar guru, As, aku nih jar guru, inya kan guru mangiau guru Muas, Muas, Muas ya kalo, As jar sidin. Aku setiap keluar rumah, setiap guru nih kan rumah dengan langgar bersebelahan kan. Ketika sidin keluar dari rumah menuju langgar, ketika sidin melangkahkan kaki keluar, itu jamaah menunggu sudah kan. Dulu pelajaran nang belajaran hari Minggu sore itu mungkin puluhan ribu, mungkin ratusan ribu urang nang hadir. Ratusan ribu mungkin urang. Banyak kan urang nang hadir bila sore Minggu tuh. Jadi ketika sidin melangkahkan batis keluar rumah, itu langsung sidin maangkat tangan. Lalu sidin berdoa, "Ya Allah, dengan berkat hadirnya urang-urang nang baik ni nah, dengan berkat keikhlasan mereka-mereka nang luar biasa ni nah, ya Allah, tolong ampuni dosa ulun, ampuni dosa urang tuha ulun, ampuni dosa anak cucu ulun, ampuni dosa bini ulun, ampuni dosa jiran tetangga ulun, anak angkat ulun, dan semua kaum muslimin muslimat di mana pun berada." Itu doa sidin. Kanapa kaitu? Karena ujar sidin, As, aku jar sidin meminta kepada Allah membawa mereka. Kenapa? Karena mereka ini jar guru ada yang datang mulai Kalua betaksi sorang, ada yang datang mulai Grogot menyewa mobil sorang, ada yang mulai Anjir, ada yang mulai Tamban, ada yang mulai Palangka, ada yang mulai Teweh. Dari macam-macam penjuru itu datang ke Sekumpul membayar mobil sorang. Sampai di Sekumpul kada dibari makan. Ini asai urang-urang ikhlas jar sidin. Kabila lagi sidin ikam betemu urang-urang nang ikhlas cari ilmu, maka kuangkat jar sidin tanganku, mudahan dengan kemuliaan mereka Allah mengabulkan doa. Coba perhatikan. Kadada sidin, ni nah aku nah muridku nah puluhan ribu. Ni nah aku nah muridku ratusan ribu. Kada, perasaan sidin tu urang nang baik. Sidin kada. Perasaan sidin tu urang nang mulia. Sidin itu perasaan sidin. Nang kaya apa perasaan urang kaya ini? Pada urang nih guru bakisah. Banyak di antara bini-bini peguruan bahari. Nang abah guru tu maantari seikung urang nang janda ada nang 50 juta diantari, sampai ada bini guru nang siup menerima duit 50 juta tu. Kaya apa? Memperhatikan peguruan tu bukan peguruannya, peguruannya mati, bini sidin, yatim sidin itu diperhatikan, disuplai terus tiap bulan. Sampai sidin membari lima, bini guru anu 50, bini 50, 50, 50 juta. Kali berapa tu? Makanya wajar jar guru Bandang sampai sidin menganggarkan per bulan tu setengah miliar untuk membari janda dan yatim-yatim peguruan. Setengah miliar sebulan, ujar guru Bandang. Nah, kita besedekah sebulan kada sampai setengah miliar. Kada usah gin handak menyambati sidin. Kira-kira sedekah masih kada seorang nang besedekah 7.000 tu jadi ungkit-ungkit. Besalawat sehari kada kurang dari 50.000 per hari. Belum salawat nang lain, belum maulid. Salawat aja. Kita berapa salawat? Amun salawat kita sehari belum sampai 50.000, kada usah kita menyambati sidin. Mun kada tahu di sidin tu baik diam ha. Daripada pandir menyenyalah. Urang nang kaitu banyaknya cinta kadanya urang bungul barataan pang. Kadanya yang urang sasat barataan pang. Kadanya pang Allah membiarkan umat Nabi nang banyak ni bekumpul ke tempat nang salah, kada. Nang bekumpul tu banyak urang-urang soleh, urang-urang baik akhlaknya. Maka tu kesempatan kita datang. Lalu di tempat tu pian berdoa karena pian sedang bekumpul di tempat urang-urang soleh. Mereka ini yang dikatakan Nabi, "Humul qaumu la yasyqa bihim jalisuhum." Mereka inilah kaum yang tidak akan rugi, tidak akan celaka siapa pun orang yang duduk bersama mereka. Siapa nang umpat mereka duduk bersama, kada bakal celaka urang itu. Itu ujar siapa? Ujar Nabi. Wallahu a'lam. Jadi mudah-mudahan itu jadi pelajaran bagi kita barataan bahwa peguruan itu nang paling penting diumpati jalannya. Bukan kita dengan menjual nama guru. Kemudian aku nih, aku kada perlu itu. Jalani aja jalan nang sidin jalani. Tanpa urang tahu pun kada apa-apa jua. Karena insya Allah pian akan sampai ke tempat sidin berada. Imam itu apabila menerima makmum, makmum kada perlu bepadah. Yang penting beniat maumpati imam dan jangan menyalahi imam. Sah haja jamaah itu. Biar pian datang saf ke-100, imamnya kada kenal lawan pian, tapi pian sembahyang Allahu Akbar beniat maumpati imam, sahlah jamaah itu. Sekalipun pian masbuk, datang di akhir-akhir tahiyat hanya datang, tapi pian beniat maumpati. Jangan bekantut, jangan mendahului imam, jangan melakukan pembatal sembahyang, sah haja jamaah itu. Kada perlu gembar-gembor, aku yang maamparkan sajadah imam, aku yang ajannya, aku sembahyang tepat di belakang imam, aku nang menggonceng imam. Tapi ketika sembahyang kita bekantut, sah lah sembahyang? Kada sah. Kada perlu nang gembar-gembor ini, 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 tetapi apa yang kita lakukan menyalahi apa nang sidin sampaikan, itu bisa batal jamaah, hati-hati. Karena nang memagat jamaah itu bukan imam, kadang makmum jua yang memagat tali itu. Kadanya imam, imam jar imam, Allahu Akbar, lalu anu, aku ja imam, anu, yang saf terakhir tu kada kuakui makmum, kada kawa. Dasar makmum jua yang memagat hubungannya lawan imam. Jadinya malah lain aja gawian. Apa gat? Imam ruku, inya sujud. Dan imam sujud, inya berdiri, malah lain gawiannya, batal jamaah. Putus. Nah, jadi kaya itu jua pian. Mungkin pian bahari betemu sidin di akhir umur aja, atau mungkin, tetapi jalan nang sidin jalani itu pian umpati. Insya Allah pian takumpul aja di jamaah sidin dengan izin Allah. Nah, cintai orang-orang seperti itu. Nah, kita kada kaya mereka, amal kita jauh, ilmu kita jauh. Fa'alaikum bimahabbatihim. Maka cukup kalian mencintai mereka. Maka dengan mencintai mereka, Allah akan kumpulkan kita bersama mereka. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita berataan. Mudah-mudahan dengan sedikit kita menceritakan sekelumit tentang sirah, Allah turunkan rahmat lawan kita berataan. Nah, istiqomah, istiqomah aja di dalam menuntut ilmu, bersalawat dan lain sebagainya. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.